Inilah mimpi Raka yang baru terwujud. Hari pertama sebagai ABK di kapal kargo raksasa. Di kapal, setiap peran adalah kunci. Saya memimpin, Mualim mengatur navigasi, teknisi jaga mesin. Dan sebagai ABK, tugasmu adalah jaga keamanan muatan di dek. Raka belajar cepat, memeriksa tali pengikat kontainer, membersihkan dek, dan menjaga standar keselamatan tertinggi. Mulai dari sini, Raka memulai petualangan baru di atas lautan luas.